Hello guys, hing khe joto no lamso ou Bru Education Gyan YouTube channel wo. Hing khe guys, tini yo chung silai nai, 12 months ni mmung Kaubru bai khe. Hing khe guys, chung si ou, chung je zaga pho English bai use khe ou, hing khe ada houhgra tongma rao wo Bengali kau bai use khe ou, chini Kaubru bai use khe phrung ya. Hing khe si pho si phrung ya kaham khe. Hing khe chung bo no si tongmai khe kaham nai. Aro bo ye, bo video nai ye snungmai ou nrao 12 months ni mmung chini Kaubru bai khe. Hing khe nai tong di Bru Education Gyan YouTube channel wo. Hing khe video no, channel no subscribe khe tong di, bell icon pho sing tong di, video daiphuh mai sonman bo ye notification wo. Khe phai di video no start khe lai na. Poila khe January, hingmo khe chini Kaubru bai khe Mausru. February, hingmo khebu Khasoing. March, hingmo khebu Phraing. April, hingmo khebu Choiling. May, hingmo khebu Sachlang. June, hingmo khebu Asari. Hing khe nuhmai nrao January, February ma poila ni tenai na. July hingmo khebu Srao. August hingmo khebu Drumboi. September hingmo khebu Kengrai. October hingmo khebu Usa. November hingmo khebu Kekchi. December hingmo khebu Maugru. Hing khe guys, nrao na nai di. Hing khe guys, nrao nuhlai khna January, February ma chini Kaubru bai khe 12 months ni mmung. Uchih bla saphi ya nou. Mausru, Khasoing, Phraing, Choiling, Sachlang, Asari, Sasrao, Drumboi, Kengrai, Usa, Kekchi, Maugru. Khe guys, bo asa no tini ni video le. Khe nai tong di, tre informative video rao mai tongma bo ye Bru Education Gyan YouTube channel no. Khe naithok khebu nini pal rao no pho share, comment, like rao khe tong di. Abo khe ang tre khakchang nai nrao no. Hing khe asa no khakchang joto no.